Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Selamat wari Minggu. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo bas mengketi Minggu Advent, e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Mari simengketi kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Dibata reh ndilo kam kerina, gelah ikut dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Amin. Tetap min kam erbenting kibul dingen isinalsal pe lampundu. Lukas 12 ayat 35. Mari ras kita rende bas ende-endenta nomor 407, 407, siendeken ayat 1 ras ayat 4. Nina Dibata, "Enggo Kuidah kuga serana akap bangsangKu, enggo Kubegi ia nderkuh man bangKu, Kueteh kerina kiniseranna. E maka Aku jine reh nusur mulahi ia, gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kupesikap man bana. Aku kap Tuhan, Dibatandu si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasa kai si Kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi Bapa nandangi anak melumang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken pernderkuh si musil, si la dat keadilen." Amin. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras kita ngendeken ende-endenta nomor 416. 416, siendeken ayat 1 ras 2. turang ras senina. Mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak kempak Dibata. O Tuhan, asa kai nari dekahna pusuhku ertima nandangi Kam? Asa kai nari dekahna Kam terpuni i bas batangku nari? Asa kai nari dekahna aku nggengken kiniseran? Asa kai nari dekahna musuhi pusuhku suari ras berngi? O Tuhan Dibatangku, perdiateken min aku, dengkehkenlah pertotonku. Bere gegeh man bangku gelah ola aku bena i bas kinilangasukenku. Pulahi min aku, o Tuhan, sebab tetap aku ernalem ku bas keleng ate. Kekelengen ni Tuhan. Mari tole sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken ende-endenta nomor 200. Nomor 200, endeken ayat 1 ras ayat 3. Nina Tuhan man kalak si ngarap Tuhan i bas geluhna, "Tapi genduari reh me Aku erkiteken kalak Mesir. Enggo itindih, dingen kalak si nyeak ayak kal sehen perban suina, Kubereken me man bana ketenengen si enggo ndekah iarapkenna." Amin. Meriah ukurta, i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka mari kita rende ras kita i bas ende-endenta nomor 63, nomor 63 siendeken ayat 1, ayat 4, ras ayat 5, ayat 1, ayat 4, ras ayat 5, nomor 63. Dibata si jadi ogen si pemena i bas Minggu Advent si pemena enda, ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Lukas. Lukas bindu 12 ayat 35 seh 40. Lukas 12 ayat 35 seh 40, bagenda me isuratken juak-juak si erjaga-jaga. Tetap min kam erbenting kibul dingen ersinalsal pe lampundu. Bagi sekalak budak si nimai tuanna mulih i bas kerja erdemu bayo nari min kam. Asum reh tuan e dingen nuktuk pintun, minter italangina. Sangap me budak si dapeti tuanna erjaga-jaga nimai ia mulih. Kukataken man bandu, erbenting kibul me tuan e, isuruhna budak e kundul, jenari kuskas ia ngelaisa. Sangap me budak e adi idapeti tuanna ia erjaga-jaga, aminna gia tuanna e mulih tengah berngi, ntah pe tekuak manuk. Ingetlah katangku enda. Adi ieteh tuan rumah katawari penangko reh, tentu erjaga-jaga ia, dingen la ipelepasna rumah e ibongkar. Bage pe kam, tetaplah min erjaga-jaga, sabap Anak Manusia si isuruh Dibata reh i bas paksa la iarapndu. Enda me kata ndai. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sebab sada tahun gerejawi, tahun ibadah kami enggo ilawai kami. Janah enda minggu si pemena i bas tahun gerejawi si mbaru, e me minggu Advent si pemena. Ermalem ate kami sebab banci kami reh ngadap ku adep-adepenNdu. Lako mpermuliaken Kam, peganjangken Kam, Tuhan. Anenggia tetap langa banci bagi si enggo-enggona. Pulung jumpa pedempak ayo kami i rumah pertoton si siapken kami guna kebaktin man baNdu, Tuhan. Tapi pedauh-dauh gia ingan kami kundul, tapi ersada kap pusuh ras ukur kami mpermuliaken Kam. Dage radu ras kami kerina mpersembahken bagin kebaktin enda guna kemulianNdu. Dingen malem ate kami Bapa, ras-ras ka kami ndatken kesempaten ngaloken pasu-pasuNdu. Dingen kentisik ras-ras ka kami ndatken kesempaten guna ngaloken kebenaren kataNdu i bas Pustaka Si Badia si jadi renungen kami. Kerna si e Bapa, erpengarapen kami gelah KesahNdu si Badia nampati kami guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu, ngalokenca namaken ku pusuh, jenari makekenca segedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu, si ermetedeh katawari pe, gejapken kehadirenNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Mari pedauh Kam perukuren kami si la ngena ate bas kerina si ngagu kami, ngerana Kam Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ersurang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta i bas kebaktin Minggu Advent si pemena enda, umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas Kitab Masmur. Masmur bindu 24 ayat 7 seh 10. Masmur bindu 24 ayat 7 seh 10. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si pemenang i bas perang. Angkatlah pintun gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan si pemenang, Ia me Raja si mbelin e. Enda me kata ndai. Ersikaplah, bengket me Raja Mulia. Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta, senina ras turang, ras salam Advent man banta. Enggo taruhken Tuhan kita bengket ku bas tahun gerejawi si mbaru, minggu Minggu si lepas enggo siujungi alu Minggu Pendungi Tahun Gerejawi. Kinata kegeluhen si ninami kita genduari tentu lit denga nge i bas kecibal sedemikian rupa. Virus corona langa denga tertanggulangi, saja disiplin kita ndalanken protokol kesehatan. Tapi tentuna kita tetap denga ka nge i bas kondisi was-was. Perpudi enda GBKP erceda ate, ermorah ate. Piga-piga kemahen Tuhan panditanta, termasuk Ketua Umum Moderamenta pe, enggo ngadap man Tuhan. Ras panditanta si cukup nguda denga kal nadingken anak si kitik. Bage pe secara kegeluhen perekonomian imbas kebijaken ndalanken protokol kesehatan, e pe tentu tergejap man banta. I tengah-tengah kondisi perpolitiken i tengah-tengah bangsa negaranta enda pe, banci ka nge beturah-turah rasa was-was man banta. Tapi puji Tuhan, tek kita bahwa i bas ketedehen ateta ersada i bas negerinta enda, bas dukungen si kuh bas rakyat nari nandangi pemerintah, tentu ngasup pemerintah pe pengayomi kita kerina i bas negeri enda, sitotoken, sitentaken ia. Tapi e me kerina ncidahken kebenaran kegeluhenta paksa genduari enda. Tentu senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, dalam keadaan-keadaan seperti itu, sungguh kita merindukan suatu perubahan sedemikian rupa, supaya bumi ciptaan Tuhan ini seperti sedia kala adanya sebelum jatuh ke dalam dosa, manusia sebelum jatuh ke dalam dosa, adem, ayem, damai, salom, meriah ukur, la lit si kurang, la lit si nanggel, ras si debanna pe. Pemasmur, Masmur Daud, Daud pemasmur i bas Masmur, i bas perikop khotbahta, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, ngataken maka Tuhan enda, Tuhan nge si mada doni ras kerina isina pe. Ia me si mada pertibi ras si nggeluh i je, Ia majekken palasna paguh, ipantekina bolu si mbages si lit i teruh doni, nina. Itulah ciptaan Tuhan. Seyogianya, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, adi Dibata njadikenca i bas kuasa kemulianNa ras kesempurnaan yang ada pada diriNya terpancar dalam ciptaan-Nya, pasti riah malem la lit si nanggel i bas kegeluhenta. Tapi iperhadapken ku bas realita kegeluhenta genduari, seperti yang kita ungkapkan di depan tadi, ternyata kita ada dalam pergumulan yang berbagai, yang melatarbelakangi atau sebagai penyebab dari pergumulan itu. Tapi labo kita perlu mbue kal menyesali keadaan itu, tapi bagaimana menyikapi keadaan-keadaan si lanai bagi awal ndube tinepa Dibata ijadikenna sedemikian rupa. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, pemasmur Daud i jenda ncidahkenca maka nggejapken kiniulin Dibata, nggejapken kemulianNa, nggejapken salomna, nggejapken keriahen i bas Ia, kepeken satu kata, e me adi ras Ia. Adi ras Ia kita nggeluh. Adi ras si Dibata si mada tinuang kita nggeluh, senina sura. Jadi, catatenta maka kepeken maka e me menjadi jawab semuanya. Maka paksa Tuhan hadir bas kegeluhen enda, Dibata si ngerajai, peraten Tuhan jadi, e maka si perdiateken pertoton si iajari Tuhan Yesus pe, e me kita iajari bage kin. Gelarndu iperbadia min, reh min kinirajanndu, seh min peratenndu. Ia nge si mada kuasa, Ia mada kemulian. Adi e kerina jadi, pas kin bagi kata malaikat Tuhan, gati ingetken bas peristiwa Natal bage kin, "Terpujilah Dibata i bas surga si meganjangna, janah dame man manusia si ngena atena." I je me inanami kesangapen kemalemen ate senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, pemasmur teridah i je tertima-tima kal nandangi kerehen Raja Mulia. Paksa ia reh e igambarkenna bukan hanya welcome, selamat datang. Tidak. Tapi justru ada unsur kerinduan. Jadi tidak pasif, adi reh ia welcome, e pe merandal ka nge lang, banci ka nge welcome e pe langa ka jadi i bas kegeluhenta, nandangi kehadiran Dibata i bas kegeluhenta, senina sura. Tapi pemazmur justru mencidahken bahwa bukan hanya pasif dan menunggu, dan ketika datang dia memang welcome, tapi lebih asa si e, maka aktif ia, e maka paksa reh Raja Mulia nina, "Angkatken pintu gerbang si mulia, maka bengket Raja Mulia." Kenapa ini? Ndai enggo ingetken maka, dengan itulah peraten Dibata, peraten Dibata si maba kedamen, keriahen, kemalemen ate, kesangapen, keterkelinen inanami, e me adi hadir Raja Mulia. Pemazmur singetken e maka, kesangapen Jerusalem adalah ketika mereka merasakan Tuhan hadir di tengah-tengah kehidupan mereka. Adi lang kenca, ndauhkenca akapna Dibata e, e maka bage me i belas-belas pe, engkai maka tadingkenndu aku, engkai maka erlebuh aku lanai aloindu, ndauh kam, tundalkenndu, itu semua ungkapan-ungkapan bahwa ketika Tuhan itu terasa jauh, lang Dibata me labo pernah ndauh bas kita nari, kita nge memon pedauh bana maka kin senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi pemazmur ngingetkenca maka, sangap kal, meriah kal, lanai rongketna, dame kal adi Tuhan hadir di tengah-tengah kehidupan. E maka, la saja ia pasif, tapi paksa reh Raja Mulia, rada keaktifen, angkatken pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia e. Angkatken pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Angkatken pintu gerbang si mulia, maka bengket Raja Mulia. Enda sengaja iulih-ulihi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan ya. Ada pengulangan ini. Angkatken pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin e? Ise kin e? Raja Mulia e, e me kap si mbisa. Ise kin e? Si permenang. Ise kin e? Raja si mbelin. Ise kin e? Tuhan. Senina sura. Jadi, e maka kepeken, e maka jawab dari segala pergumulan kita, jawab segala semua keluhan kita, jawab semua ketakutan kita adalah ketika Tuhan hadir dalam kehidupanta. Senina ras turang. Jadi, Minggu Advent si pemena enda, em pe pusuh si perlu kal sipersiapken, pusuh si meteh katawari pe ngejapken kehadiran Tuhan i tengah-tengah kegeluhen enda. Terlebih Minggu Advent si pemena, em pe pusuh si cidahken kita harus pusuh si metedeh guna kehadiran Tuhan tergejapken i bas kegeluhen. Bali ras bangsa Israel nai, sampai dengan Mesias yang dijanjikan adalah mereka menunggu. Tertima-tima ia katawari nge si padanken Dibata arah nabi-nabina reh ku doni enda. Bage me metedehna atena senina sura. Ketedehen e me si perlu sigambarken genduari, anak gia tentu kita lanai min ngerehen Kristus i bas ketubuhenna i doni enda, tapi kerehen Kristus pedua kaliken. Tapi pe, labo e saja, kita merindukan juga merasakan kehadiran Tuhan senantiasa dalam kehidupan kita. Tapi uga e, uga e banci sirasaken, ndai isingetken arah atas, ise kin banci nangkih ku deleng Tuhan, bengket ku bas kemahna si badia, e maka kalak si bersih perukurenna ras perbahanenna, si la ersumpah guak ntah nembah man gana-gana. Si e me kalak si ipasu-pasu Tuhan. Jadi, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, pusuh si cidahken kita adalah hati yang rindu akan kehadiran Tuhan dalam kehidupan kita. Tapi, sebagai mengaminkan hati kita yang rindu akan kehadiran Tuhan dalam kehidupan kita itu, kita nyatakan juga adalah hidup sesuai dengan kehendak Tuhan, peraten Dibata. Lang labo ban e maka ia reh, labo ban e maka banci kita alokenna, tapi bage me kita ncidahken pusuh si ermetedeh ate nandangi kerehen Tuhan. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas ogenta ndai Tuhan Yesus sendiri langsung erbahan perumpaman uga sikap ncidahken ketedehen ate kerehen Tuhan, jenda ipake kerna Tuan si mulih i bas kerja erlemu bayu nari. Tetap e ncidahken Dibata si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Nenggia genduari kita masa Advent enda, ya, seh nge kita ku rukur kerna kerehen Kristus kedua kaliken, senina seri. Ncidahken aktif e, erbenting kibullah kam. Erbenting kibul, erjaga-jaga. Artinya bahwa fokus. Fokus kai? Fokus menyongsong kedatangan Raja Mulia ndai, sabap si e si gejapken ndungi kerina persoalenta nggeluh i bas doni enda, i bas kegeluhenta, icubuk pe i bas kematen nari, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, erjaga-jaga, erbenting kibul, gia ada tantangan. Kai tantangenna e? La teh jamna. La teh jamna kerehenna. Tapi justru itulah yang membuat kualitas penantian kita sedemikian rupa. Lang disieteh jamna, ya, 5 menit nari kari, 2 menit nari, anem ia kadang-kadang gua pe tentuken jamna terlambat rata-rata jelma. Oke, kin ialahken Karo usur, ya, jam kalak Karo nake, jam karet ninta kita, labo kalak Karo si salah, senina sura, i bas kekelengen Tuhan Yesus. La itentuken jamna warina, malah igambarken ndai, ingetlah katangku enda, adi teh tuan rumah katawari penangko reh, tentu erjaga-jaga ia, gelah ula banci ibongkar rumah e, ula tangko pinangko. Bage me pe kam. Tetap erjaga-jaga, sebab Anak Manusia si reh Dibata e reh i bas paksa la iarapkenndu, desken bagi kerehen pinangko saat tak terduga. Yang artinya adalah membuat kualitas penantian kita sedemikian rupa, maka setiap detik tidak ada kita lewatkan untuk tidak berjaga-jaga, fokus nimai kerehen penganten agung kita, e me Kristus Tuhanta i bas kerehenna pedua kaliken memang senina sura i bas kekelengen, em si man timanta, tapi tetep wari pe situhuna, tertima kita kehadiran Tuhan dalam riata kegeluhenta, bagaimana Ia berotoritas i bas kegeluhenta enda, sebab bicara lang gia kerehen Kristus pedua kaliken, tapi di kehadiran Tuhan igejapken tetep warina, peratenna jadi, e pe seh nge kai si ikataken malaikat Tuhan, "Dah terpuji Dibata i bas surga si meganjangna, janah dame man manusia si ngena atena." Alu bage senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, sekali nari ilumbaken man banta maka, ya, la terpersoalken cukup buai denga perbebenta, kegeluten ukurta, ceda atenta, kiniseranta, seh ku bas lit denga usur kematen berjalan i bas kegeluhen enda sope dengan Kristus kedua kaliken. Tapi malem ateta, kerina e la luput i bas kuasa Dibata nari, janah njabap kerina si e, e me kerehenna jine nge ndungisa, senina sura. Jadi, kam tedeh ateta, tapi nimai kerehen Kristus kedua kaliken bagi kalak pinangko ndai, tetap paksa ka kita erjaga-jaga, hidupta kita serahkan untuk fokus dalam penantian kita. Senina sura. Adi fokus kita dalam penantian kita, ertina ncidahken pusuh metedeh. Adi metedeh ateta, Dibata reh bas kegeluhenta si nanami kerajanNa, tentu la kerajanta si pajekken, la ate-ateta si pelebe, tapi si bere peraten Tuhan, senina sura. Janah paksa e me, genduari pe bas penantian enda pe, banci nge si nanami dame kerina kemalemen ate. Adi kerina kita metedeh gelah peraten Tuhan jadi. La perate ate kita megigin, peratenku, peratenndu, perate ate kita. Maka si jadi kerajan kai, labo kerajan Dibata, tapi kerajan jelma, kerajan iblis. E si erbansa ngituh melas doni enda. Si perpudi enda harus jadi catatan man banta. Kuga banci peturah kegeluten tambah-tambah. Paksa katawari e, paksa manusia ncidahken kerangapenna. Paksa katawari e, paksa manusia ngayaki kuasa kemulian, kuasana. Si erbansa terjadi erbage-bage hal si justru peturah kegeluten, kepiceten, kekacauan i bas doni enda. Tapi paksa kerina jelma ncidahken metedeh peraten Tuhan jadi, genduari, sope denga kerehen Kristus dua kaliken pe banci sinanami. Sinanami rasa, terasakan kehadiran Tuhan i bas hidup kita sehari-hari. Senina sura, janah i si e tetap kita nimai kerehen Kristus dua kaliken, erbinting kibul kita ndai, wari labo wari penghakimen, tapi wari keriahen kemalemen ate, wari salang sai man banta e. E maka, cataten ka tole nari bas kita arah Advent enda, si kuga pane pe kecepa geluhta, la naruh kita ku bas keputusasaan. La kita berkesimpulan bahwa lanai lit si jorena, tapi tetap lit si jorena, lit denga si malem-malemna, e me paksa kerehen Kristus ku doni enda. Nah, bas kegum tep-tep wari pe adi terasaken kehadiran Tuhan, e pe sinangi kiniulin Tuhan. Janah cidakenlah dage maka kita sikap katawari pe angkatken pintu gerbang si nuria. Lepaskan halangan, tantangan si ngampang-ngampangi uga kita la ngejapken, erbansa kita la ngejapken kehadiran Tuhan. Angkatken pintu gerbang si nuria. Akui kerina si ngolangi uga kehadiran Tuhan ndeher ras kita. Alu bage malem ateta katawari paksa pe. Sikaplah, bengket me Raja Mulia e. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si nulken kami, peingetken man kami maka sangap kal sikerajangen kami, Bapa, si gugapana pe kegeluhen kami bas doni enda bagi ukur, paksa la bagi ukur, kendelen ate, keguluten, kepiceten, erbage-bage si nandangi kami pe. Tapi malem ate kami, Bapa, lit kap wari kesangapen isikapken man kami. E me paksa kerehenNdu je ku doni enda. Janah i bas kegeluhen tep-tep warina pe paksa igejapken kami kehadirenNdu malem ate kami. Dingen seh kari paksana kerehen Kristus kedua kaliken, malem ate kami sebab i je ipetangkas kai perin kami, sikerajangen kalak si enggo ipekuanakNdu jadi anak-anakNdu. KesahNdu si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siumputi alu ngakuken kinitekenta raruken kerina kalak Kristen bas kerina paksa si ingan doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, janah ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkunulah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kekelengen Tuhan, erkiteken Dibata nehken padanNa guna ngkelengi kita, kata jadi palas nehken persembahen. Pujilah gelar Tuhan si mulia. Babalah persembahen, jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa, sebab Tuhan cidahken baNa alu kemulianNa, erjimpuhlah i adep-adepenNa. Iherta ngendesken persembahenta, mari radu ras kita rende i bas ende-endenta nomor 293, 293 siendeken ayat 1 ras ayat 2. ertoto kita. Terpujilah Kam la ngadi-ngadi, o Bapa si ni Surga, si petangkas kuasa kekelengen kesiatianNdu katawari paksa pe bas kegeluhen kami. Amin mbiar bage-bage padan geluh kami, Tuhan, hadir Kam i bas kegeluhen enda. Si erbansa simpar nanami keleng ateNdu reh erbage-bage, Tuhan. Reh kami ngataken bujur man baNdu. Janah malem ate kami, kami ndatken kesempaten nehken persembahen. Jadilah kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanan. Jenari erpengendes kami ku Kam kerna kegeluhen kami, jabu kami, dahin usaha, ras kerina aktivitas si banci ilakoken kami, gelah kerina e ilakoken kami bas kinitengeten, kinigermeten, ras tetap i bas suasana beradven, ngalo-ngalo kerehen Kristus i bas kegeluhen enda. Semaka si ilakoken kami e kerina tama kemulian man baNdu erguna man kami, ras jadi pasu-pasu pe man sekelewetken kami. Bapa, endesken kami dage ku bas tanNdu Kam nuturi numpak-numpak ngelaisi kami, ras jujurken keleng ateNdu simpar. Erbeluhna kami ngataken bujur katawari paksa pe, labo saja rah duit, tapi rah kerina dampar kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, malem ate kami, paksa enda banci kami erkebaktin Minggu amin gia kami pedauh-dauh ingan kundul ras teman-teman kami. Tapi metedeh ate kami, Bapa, i bas minggu si reh pe, minggu Adven si peduaken pe banci kami ikut muat bagin permuliaken Kam arah kebaktin kami. Tentulah terligen matandu metedeh ate pusuh kami, gua kami banci pulung pedempak ayo mah pertoton, guna permuliaken gelarNdu, Bapa. Si e kerina endesken kami ku bas tanNdu raduken pergumulen kami, kerna khususna virus corona. Tedeh ate kami gelah enggo banci jumpa vaksin, si ndungi perbeben kami, sope si e pasu-pasu Kam i bas kami ndalanken disiplin protokol kesehatan, gelah banci ngadi penularan virus covid e. Janah pasu-pasu Kam kesehatan kami, bereken semangat man kami, Bapa, ras jujuri kami kerina alu keleng ateNdu. Bapa si ni Surga, alu bage bas paksana, banci pulih kerina keadaan ras-ras kami permuliaken Kam, i bas ingan si tetapken kami guna si e. Totoken kami pe, Bapa, pemerintah kami, ras kerina kebijaken-kebijaken si buatna, ras banci dukung rakyat si nterem enda, gelah banci kami ras-ras nangtang bas pergumulen nari. Endesken kami ku bas tanNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda pe, secara khusus ertoto kami ku Kam. Kerna keadaan kami, anak-anakNdu, rarasenNdu, Tuhan, si lit i bas ermorah ate, i bas perpudi enda, si i bas mbaru-mbaru enda, piga-piga kemahenNdu pandita kami, enggo ngadap man baNdu. Tuhan, endesken kami keluarga si itadingken. Bereken pengapul man Naras ras anak-anak, bage pe man Nora ras anak-anak, janah i bas wari si perpudi enda kal kemahenNdu pandita kami Mar Erkelina Beru Tarigan pe enggo ngadap man baNdu. Tuhan, cem Kam Naras anak-anak, pegegei apuli. Bage pe rikut keluarga ras perpulungen kerina, Bapa. Kuah ateNdu, Tuhan. Janah si lit denga i bas perawatan kesehatan, endesken kami ku bas tanda suan Kam jayapsa. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam. Kerna kerina anak-anakNdu si lit denga i bas pemulihen kesehatan, subuk si irawat i rumah, bage pe rumah sakit. Bapa, pasu-pasu Kam asa kerina si ilakoken man bana. Jenari bereken semangat. Pasu-pasu Kam riring kulana gelah banci megegeh rikutken payona. Pedauh Kam kagum ate, janah pasu-pasu Kam pe keluarga si ngadap-ngadap gelah la ka tangkel pinakit ras perbeben si deban. Endesken kami kerinana ku bas tanNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda, kami ngataken bujur man baNdu kerna teman-teman kami si berulang tahun sada minggu perpudi enda. Terpuji Kam, Tuhan. Kam nambahken keriahenna, wari-wari banggal betasina pe tentu lit bas keleng ateNdu. Bujur Tuhan, kerna anakNdu si ndatken kesempaten denga tetap ngataken bujur man baNdu arah persembahen. Pasu-pasu Kam, Bapa, semaka tergejap man bana, la ia kekurangen amin mbiar sembah man baNdu pe alu erbage-bage cara. Bapa si ni Surga, Bage pe endesken kami dage kerina perdalanen kegeluhen kami ku bas tanNdu. Pasu-pasu Kam kami gelah teridah kami tuhu-tuhu bersikap kata paksa pe berjaga-jaga rikutken orat nggeluh anak-anak di tengah-tengah dunia enda. Enda me dage pingko-pingko kami, Bapa, enda pertoton kami, enda persembahen kami. Isehken kami ku Kam bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Ras kita rende bas ende-endenta nomor 275, 275, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Tuhan je kawalku, la lit kebiarenku, kawingku lutut-lututku, ernalem tetapanNdu, galumbang si merawa, jadi i bas geluhku. Lalap aku erpengendes, sebab Kam kap entengku. Si bage nina Tuhan, ula pedeka-deka, si dahi lalu dahi. Tuhan ka si berkeleng, ikutkenlah kataNa, ula pegula-gula, pengarapen iberekenNa, em gegeh bas geluhta. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketlah ku bas kegeluhen si tep wari, gelah tetap ngasup alu tutus ngikutken penilo Dibata, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen ni Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Jumpa ka kita i bas kegiatenta berikutna. Bujur.